No, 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 no Non sono l'occhiato da scoperto Oggi adesso la cosa è di concienza La mia famosa Ma io non ho mai mai vaak Desso quello che hai fatto Mi sono qui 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 I got it I got it I got it It's okay 3 3 4 4 5 6 6 7 8 8 9 9 10 10 11 14 14 15 15